panjai kitai. Ya, selamat kitai betemu baru. Aku ka sekali tu uhh udah sedia deka nampung cherita Empulu tu berengkah ari tusun ti ke 82. Nyadi uhh sebedau ti bukai deh uhh agi ingat ke jaku ke selalu disebut aku bisi dua tiga kali ku nyebut. Ke madah kediri yang tadi lebih agi enti baka kitai nyu bejalai ngema utai kira ke nyu berat mema aku tadi nyu bebendar tudah aku tu nyingkang nyengkidang utai ke dema aku. Jalai dia aku nya madah kediri nya kira ke nyu ka ngetu meh ke nya ku aku neh. Tang uhh taja pia nya tadi balat endar bala iya kena uhh Enda kala ninggal kediri ngelama tu nya nagang aku enda ngasuh aku ngetu. Pajak ke sanu isa di belubah lubah asal di enda badu. Pia ku jaku nya tadi ngagai aku. Nyadi aku berasai temegah berasai gaga endar ati ninga jaku peransang kita nya. Laban aku nemu kita enda sigi amat. Bisi endar pengerindu ka program pengingat tuai tu. Lalu nambah ka aku mega enda sigi rindu becherita ngagai kita. Baik ke cherita nya enda manah, cherita nya manah enda ibuh agi lah. Sigi rindu kita ninga iya. Ok, nyadi cherita empulu kitai tu, kitai diatu nyau datai ba tusun ti ke 82. Nya alai asai-asai sepi aku taja pan ujung jalai bedau da peda kitai bekeni gaya utai ke tujah kitai ngagai ujung jalai nemu nya uhh kitai nya nengah emperan belama nemu kitai nya ngulu ke sungai nemu kitai nya niki munggu nemu kitai nya lalu nanjak bukit lalu manggai da tinting enda nemu au. Aku pan enda mega nemu mega. Nya alai ari nya uhh aku arap ka Diri nya tadi ulih nemu ka pejalai kitai tu au iya meh empulu tu ida ila iya nya nyudah uhh nama nya udah ngetu nya udah meruan pengidup iya laban ne asai sepi aku iya tu nya ka beganti baru bisi orang ari menua Belambang nya tadi ngambi iya ke bini. Nya alai bekeni ku iya nya jadi enggau orang di Belambang nya laban orang tunga agai ulu Batang Ai kin tu ukai entu ulu tu tengah Batang Ai enggau orang tunga kili ke baruh kitu dah menya endang sigi enda entu ngam munyi ku jaku orang jaku tundi dah enda entu tak ulih begulai enggau pangan diri nya selalu ka bejamah selalu ka bebunuh. Tang metu tadi orang ke napatka empulu tu ila iya nya orang ari Belambang Gading. Ya. Nyadi udah tembu kira ke empulu tu nya udah iya nya ti amat baka burung empulu iya nyu besarang nyu betelu baru ila. Nadai meh cherita kitai nangka nya meh au badu kita ngansak aku. Ya. Minta ampun aku jaku tu bisi lain-lain mimit tu ditu dah. Em. Nalah ga baka ke diatu nya tadi jaku mayuh mayuh macham disebut uhh nyau enda nyamai da dinga pending. Malum lah munyi ku jaku ira kemaya hari tu kitai nyau tetuai tu lebih agi baka kami tu baka aku tu sensitif endar. Enda entu ka ninga utai ke enda entu lantang da dinga pending. Nya alai ti baka kitai uhh nama tu bemain ti orang nya. Ka numok lu ka desilat baka nya ku iya. Tang bisi ga orang nagang. Anang sanu anang ku sekeda ga tadi. Iya sida enda asai uhh enda ngasai ka baka ni ku ati kitai ke selalu uhh disebut-sebut orang jaku kena manah deh. Ok leka ke jaku nya uhh arap ka kita meruan agi. begulai enggau aku ba program Jerita Empulu tu. Aaa dipelaba ka aku nya nyau datai ba setengah iya cherita Empulu tu iya ka datai ba tusun ke 82 tu dah. Nyema iya pan nya enda maya entu lama meni ka empat bulan enda agi kini enda nemu kitai. Iya nyadi ba tusun ti ke 81 kita udah ninga ke cherita tu nelengka ka ba senentang narung seduai entigar ke tekenyit. Ninga puchuk kemayau ke munyi ke dinjun orang datas din. Ukai enda maya nya seduai iya berandau ke kuchau duduk ba baruh pun kemayau nya tadi. Laban berunding deh ngiga jalai baka ni seduai iya deka ngulih kebuah kemayau nya. Entigar tu taja iya landik niki tang batang kemayau nya enda ulih pakap iya. Laban ne batang kemayau nya besai amat. Ukai utai ke dua pemerap. Nadai kayu bukai ngimbai batang kemayau nya dikena iya ngenatai kediri ngagai puchuk kemayau pin. Meda baka nya, dia seduai tadi nyau bisi runding deka nebang kemayau nya. Reti nya bebai pulai ke rumah dulu meh nya. Nya alai meda baka nya dia seduai nyau bisi runding ngena chara nya meh tiki enda ulih. Nya alai tebang pia ku nya tadi. Nyadi benung seduai ke nyebut deka nebang kemayau nya, nya seduai ke ninga utai tadi nyau semerap datas din. Ninga utai balat endar memunyi datas din, seduai iya sama merening pengan diri. Bedau seduai iya merening ke atas laban ne ati seduai iya dah. Ka bisi bebuya takut meh seduai iya. Enda nemu nama utai ke ngenjun puchuk kemayau nya din. Sigi nadai utai bukai ti kitai mensia ni nya bangat tau ngenyaris nginggar nya. Sigi antu meh nya pia nya tadi. Dalam ati seduai iya din utai ke munyi nya sigi bisi utai ngereja iya bangat inggar amat. Nya alai narung seduai entigar nyu sama bela puchat kelat mua seduai iya. Nama utai ke munyi datai nya mega bula enggai. Pia ku tudah narung entigar enda munyi. Tenda berasai meh narung nya tadi lalu merap entigar. Rari rari tua bula enggai rari antu nya. Pia ku narung iya perlu narit jari entigar mai siku nya tadi belanda rari ninggal ke pun kemayau nya. Seduai iya perlu belanda rari nengah jalai seduai ke mansang tadi. Tang kira ke baru meniga depa meh seduai iya ke udah belanda nya tadi dia seduai tak ninga nyawa orang nerakan nyu kerarau munyi nyawa tadi din puchok kemayau din. Apo nama ku ambi seduai rari unggal entigar enggau narung. Nadai endar mebulu seduai di nya ti pia. Baru ninga puchuk kayu beguyat seduai nyu belanda rari. Ni utai ke danjung ti seduai bangat ngenakut nya. Pia ku jaku orang nya. Narung seduai entigar lalu ngetu ninga orang nya tadi tak ngelala seduai ba puchuk kemayau din. Sapa nya orang ai tang ngelala tua. Pia ku Narung nelai entigar. Ukai ukai antu nya unggal bula enggai mensia nya. Pia ku Narung ke. Nyadi entigar tu tadi sigi lalu bedau bejaku seleka iya. Seduai iya perlu sama belubah lubah merening ngagai puchuk kemayau ke iya. Laban kemayau nya ke nadai kayu bukai nyaruk iya deh. Dia deh puchuk iya nampak deh peda ari tanah. Iya meh seduai iya malik ngagai puchuk kemayau ke dia seduai tepeda ke siku orang ada dedugau duduk ba sapak dan kemayau. Orang nya besai dipeda seduai iya lengan enggau betis iya lansau. Pala iya segala lalu buk iya geletang. Anang guai pulai seduai unggal laban aku nemu seduai enda tediki ke kemayau tu. Nya kebuah aku datai kitu nulung seduai. Aku enda ngasuh seduai nebang kemayau tu enggai ke nadai ditapatka kita baru ila. Dia dulu mun seduai nganti aku ngulihka seduai buah tu. Pia ku orang nya. Nya meh Narung seruai Entigar tau bediri manah nya ndiah ba batang kayu merening ngagai puchuk kemayau kin ngemata ke orang nya ke ngulih ke buah kemayau ke seduai iya. Peda kenu orang nya tadi ada meragau sebelah dan kemayau nya dia weh. Lalu matah pematah pating buah kemayau tadi dibuai iya ke tanah. Taja orang nya besai sereta tinggi tang medan kemayau ke mesai lengan Tebaka kena bentur detepan iya. Nya meku cherita orang nya tadi nyau enda ngetu jari iya ke matah ke tangkai buah kemayau nya dah. Aaa nya beketalang pating buah kemayau nya dibuai orang nya ke baruh. Ngetu iya matah ke pating kemayau nya tadi peda kenu ada dinyun iya dan kemayau. Sekeda iya. Nya meh buah kemayau tadi enda nemu agi ku cherita. Tenyu ke berai baka leka ujan labuh ari puchuk nyin ke tanah agi. Nya meh narung seduai entigar amat nyut mati ku tu ai. Enda pansut ke jaku meda utai nya bangat nyelai baka nya. Nyo baka baka bengap nyo hangap-hangap seduai iya merening ngagai puchuk kemayau kin. Aa kira iya udah kemayau nya tadi udah mayuh labuh da tanah dia orang nya palu ngetu. Iya lalu merening ngagai seduai nya iya ke agi lelengap mata enda mengkesap merening ari baruh nyin. Neh gumpul seduai mua kemayau nyunggai udah ke buai ka seduai ke tanah ke iya. Nya umas membai seduai unggal datai nerumah din agi. Ampit magang ke semua kita serumah anang rangka, anang amu ngempu utai laban utai dalam kampung tu sigi kunsi kita magang semadi mia ba pulau umai kita. Laban utai dalam babas tu sigi diberi Petara magang ke semua kitai. Dia deh kitai enda tau nengali ngempu iya. Enti tanah buah udah dipenggi orang. Udah bisi orang ngempu. Utai nya enda tau sekali-kali dirampas ari orang ke ngempu iya. Anang enchuri iya. Tulah kitai ngambi pesaka menua tanah buah orang tauka utai ke udah bisi orang ngempu. Kingat ke jaku aku tu enggau tampung jaku tu ngagai kita sekaban kita belayan suku juru. Gumpul meh buah seduai. Aku tu ka mupuk dulu enggau pia ku orang nya peda kenu iya nya tadi madah diri ka mupuk pia iya bejaku iya madah diri ka mupuk peda kenu iya sigi udah empekang ngagai puchuk tekam ke ari atas pun kemayau nya tadi. Iya pun nadai dipeda agi nih. Enda lama du nya dinga nyau munyi. Per nama nya perebuk wok empeliau. Nyin din ba bukit seberai tunga ngagai rumah sida Neging. Ang Tigar enggau Narung lalu bejalai belubah lubah mansang ngagai pun kemayau nya tadi. Ati seduai agi kesal tang nyunda ga takut laban seduai nemu orang ke muai buah kemayau nya tadi ukai antu. Ti nyema iya antu meh. Ukai antu ke jai pia iya. Laban orang nya ngelala seduai iya lalu ngajar seduai iya mega utai ke agi nesat ke runding seduai iya. Iya nya sapa meh orang nya pia meh iya. Ari maya nya sigi nyau deka tengah hari nampun. Seduai iya parlu berengkah ngumpul buah kemayau nya tadi. Laban ne seduai iya nya sama nemu buah kemayau nya endang mayuh, dia seduai iya lalu mantap daun biru kena seduai iya nyidir selabit tauka seladan ema seduai nya deh. Enda berasai seduai iya ngumpul peda kenu ema seduai nya sama udah penuh. Jamah buah kemayau ke dibuai orang nya tadi. Nya meh laban buah kemayau nya agi mayuh. Tang nyau dibuka seduai iya tandut uhh nama nya tadi selabit enggau seladan nya au ngicha ke nya besai agi. Agi ke buah kemayau nya agi mayuh empai ngari-ngari. Meda baka nya dia seduai iya lalu bebai pulai lalu deka nesau sida serumah ngambi. Iya ke bedau digumpul seduai ba tanah dia. Nya meh ku cherita nyu buoh-buoh seduai iya bepaut pending deh. Ngema buah kemayau nya tadi pulai ke rumah. Datai di rumah, nya meh sida serumah nyebegau meda seduai iya sama bela reringkuh ngemendar nya ngema buah kemayau nya tadi. Apu nama utai bangat dema seduai penuh seladan? Pia meh ku orang. Seduai iya sama enda tesaut ke jaku orang ke nanya seduai iya agi seseput. Orang pe nyau beterudus nitih ke seduai ngagai ruai seduai iya pia ke. Nyau sama demuh seduai iya ngengkah ke seladan seduai neruai. Udah nya baru seduai nama nya baru sida iya serumah nyau nemu utai ke dema seduai nya tadi nih. Nyadi tu pia ke kita serumah nurun magang kita iya ke bisi ditu ami lalu ba kemayau tu di tanah din. Enda ibuh kita nya beleman anang niki iya udah di tanah magang enda ulih mai kenuai bulang ai tadi. Tang ami kediri nya peneka kita ngumpul. Pia ku Narung bejaku agi sengah-sengah weh. Ndai dini nya deh. Dini deh kami nemu endur nya, ku orang. Nya, nya ba muru entawa ulu Sungai Aping semak tekam Apai Una. Pia ku Narung seduai Entigar madah ke sida. Ninga munyi nya tadi, dia sida serumah iya ke sama bisi di rumah maya nya telalu nurun ke tanah magang kin. Bebai ke ma, bebai ke raga, bebai ke utai bukai meh nya ka kena ngumpul buah Lalu buah kemayau ke digumpul Narung seduai Entigar nya tadi. Au enda lama sida bejalai sida perlu datai ba pun kemayau nya. Peda sida amat agi mayuh buah kemayau ba tanah wai. Ku cherita tak sama penekar diri empu sida iya mai buah kemayau nya ari tanah din. Semua sida jimbau serumah nadai enda ampit buah kemayau nya kelia, ku cherita. Nyadi, sida serumah ke ngambi buah kemayau nya tadi, endang ngumbai kemayau nya tiki narung seduai entigar. Nadai siku meh sida iya nemu buah kemayau nya dibuai orang kena dikelala narung seduai entigar nya tadi. Seduai iya endang nadai ati nusi penyelai utai nya ngagai orang. Taja pia, udah seduai iya belelak, dia narung lalu mai bini iya tama ngagai bilik entigar. Nyau deh nya baru seduai iya nya tadi uhh ngusi utai iya ke nyelai ngagai bini seduai iya. Tekenyit ba bini seduai iya ninga berita nya tadi. Kati tua tebulong ai asai sepi deh enda patut tua ngayan ka keduran lemai tu negi. Tua minta padah ke orang ke muai tua buah kemayau nya. Sapa iya ke bendar? Ba ati aku iya nya sigi ukai mensia nya mulai. Antu jelu. Kini tua enda nemu. Nya tua enda tau enda ngayan ka keduran ngayan ka piring. Pia deh ko seduai iya bejaku ngan pangan diri. Ko cherita orang kelia aki kitai entigar tu sigi ukai orang ke pejako iya. Tanya orang seleka saut iya seleka sigi enda tentu nemu berandau panjai enggau orang. Nya alai meda laki iya lalu enda munyi dia bini entigar ke benama Lemuti lalu nyaut Nai enti utai ke tusi seduai nya amat nadai kebuah enggau seduai enda ngayan ka keduran. Nadai kala ninga orang nusi cherita munyi ke tusi seduai nya ke. Tu baru iya tu tu nemu ngetuai umur tu. Pia ku Lemuti amat nya burang ai. Kai nama aku enda lalu terus nyaut deh tadi. Laban agi ngenang dalam ati utai bangai nyelai endar baka nya. Nya alai seduai anak-anak nyendia ke rengka piring tua sama ngayan ke piring turun lima imai ke ba peninduk tua malam tu negi pia ku Entigar nyaut udah nya. Nya alai ku cherita bini seduai lalu nyendia ke rengka piring pengawa tu endang dikereja sida empat iya kediri. Nadai madah ke orang. Indah orang ke berimbai bilik enggau seduai deh enda nemu pengawa narung seduai entigar ke mantaika keduran malam nya. Nyadi aaa bala mayuh bala peninga cherita tu besimpul aku pandak ditu. Malam nya lebuh seduai iya tinduk dia narung seduai entigar sama bisi mimpi betemu enggau orang nya tadi. Dalam mimpi din seduai iya asai ke agi ba pun kemayau. Udah iya muai buah kemayau nya tadi dia orang nya. Dia seduai iya meda orang nya tadi tak nurun ke baruh ari puchuk kemayau dalam mimpi nya. Nya deh pemesai batang kemayau. Engka lebih dua pemerap tang orang nya tadi tak baka ke enda. Nadai beleman iya nurun ari atas. Peda udah datai da baruh terengkah da tanah. Lebuh ke nyau betunga nya tadi nya baru seduai iya nampak endar meda gamal enggau pendiau orang nya. Gamal baka mensia, bejaku munyi mensia tang ruas betis enggau lengan iya lansau. Mata iya menyeling chelum lalu buk iya burak geletang. Nya meh narung seduai entigar. Sama enda memunyi dalam mimpi seduai iya deh. Dia orang nya lalu bejaku enggau seduai iya. Haa nya meh. Unggal Narung enggau Entigar. Seduai ke deka nemu sapa aku. Manah meh nya laban ti enda pia enggai ke seduai lalu enda nemu ka. Aku tu Bujang Ilau unggal anak Raja Empeliau ke diau bekubau baruh Bukit Kelingkang. Aku tu meh ke udah jadi enggau indu kita di menua tu ke benama Empulu ba rumah Neging dia. Aku ke bisi rembus ba menua kita ditu laban aku ngambi anak aku selikau pulai ngagai menua kami laban iya enda tau begulai enggau kita anak mensia. Pia ku Bujang Ilau, iya lalu nunjuk ke atas ngagai puchuk tekam ke ngimbai kemayau nya. Nyin nyin meda seduai. Nyin anak aku deh. Ti seduai ka meda. Pia ku iya bejaku. Narung seduai entigar sama merening ngagai puchuk uhh tekam apai una iya tadi. Peda seduai amat bisi anak empeliau bejelangkit ba dan tekam nya. Bujang Ilau lalu bejaku baru, Udah tu ila unggal. Kita anang munuh empeliau di menua tu. Laban aku udah nulung kita. Udah buya indu kita menua tu. Ti kita bisi buya kami, kita deka sial idup di dunya merinsa diau. Ti kita bejalai da tanah maya kita bisi penusah tauka maya kita tesat enda nemu jalai. Anang enda ngangauka kami ngambika kami nemu lalu ngayung kita pulai. Tau mantu kita maya bisi penusah. Aku nadai utai bukai diberi ke seduai unggal. Tang aku nyumpah seduai deka bulih utai enggau gerah enggau mudah asal seduai rajin gawa. Mupok aku enggau enggai ke anak aku selikau lama nganti din. Pia ku Bujang Ilau berandau enggau seduai iya. Sereta iya nyebut jaku nya tadi, peda kenu iya alum kechet ngagai batang kemayau nya. Tanda lama peda seduai iya udah dipujuk din iya. Iya lalu mekechet baru pekang ngagai tekam apai una. Seduai menyanak apai lalu nadai dipeda agi. Enda lama udah nya dinga lalu sama ngungok kenu seduai iya seberai din. Narung seduai entigar pan lalu sama dani. Pagi nya lebuh seduai dani nya baru seduai iya ninga sida serumah betusi ke utai ke nyadi ba rumah Neging. Sida iya madah ke penyelai utai ke nyadi lebuh Selekau tu angkat lalu bebali nyadi empeliau lalu nitih ke apai iya. Dah nya alai cherita ba senentang uhh pemulai Selekau ke diambi apai iya tu nya di ketu ku aku naka tu dulu au ba tusun ti ke 82 tu. Nyadi udah tu kitai ninga ke bekeni ku gaya insur cherita tu kujung agi ba 83. Ok serara dulu kitai mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu. Tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya.